Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me vaatame lähemalt, kuidas AutoCAD Civil 3D tarkvaras saame punktipilvest Civil 3D pinnaobjekti. Pinnaobjekti saamiseks või siis punktipilve andmestiku töötlemiseks on kaks üksteisest veidi erinevat lähenemisviid. Ühel juhul kasutan ma puhtalt AutoCAD Civil 3D tarkvara ning teisel juhul, mida me vaatame edasises videos, kasutame eeltöötlusena Autodesk ReCap tarkvara. Selles videos ma näitan siis esmalt tööprotsessi, kuidas punktipilve andmestikust AutoCAD Civil 3D pinnaobjektini jõuda. Ma saan seda vast kõige lihtsamini teha Toolspace paletilt. Olen seejärel prospekte paanil ning siit leian sektsiooni Point Clouds. Teen siin parema klõpsu ja valin Create Point Cloud. Nüüd saan anda juba enda punktpilve andmestikule nimetuse, sest ma võin ju enda Civili projektis kasutada mitmeid erinevaid punktipilve andmestike. Ja annan antud juhul nimeks näiteks Pind 1. Saan kontrollida ka punktipilve stiili. Hetkel jään siin vaikimisi valiku juurde ja vajutan Next. Nüüd avaneb mul juba võimalus määrata, millist punktipilve andmestiku faili tüüpi ma soovin kaasata. Valin siit hüpikust hetkel ENZ, Delimited, mis siis sisuliselt veergude näol esitab mulle X, Y, Z koordinaadid. Või siis ingliskeeles on see ENZ kui Easting, Northing ja Elevation Z. Valin selle tüübi ja seejärel klikin pluss nupul, et valida nüüd fail, kus siis see punktpilve andmestik mul asub. Kasutan siin txt laiendiga faili ja valin open. Mul on võimalik selle käsu abil kaasata ka juba olemasolevat punktpilve andmestikku. Sellisel juhul ma valiksin selle teise variandi. Nüüd aga klikin next, mulle näidatakse kokkuvõtted ja seejärel finish. Nüüd kuvatakse eelteade, et punktpilve andmestiku taustal töödeldakse. See on teavitus, millest me võime edaspidi ka loobuda, valides linnukesega vastava kasti. Hetkel ma panen lihtsalt close. Ja all paremas nurgas ma näen siis, et töö käib. Kui töö on lõpetatud, mul avaneb võimalus klikkida linkil Click here to zoom ja see viib mind juba importitud punktipilve andmestiku juurde, lähtuvalt siis selle koordinaatidest. Kasutan siin Orbit käsku, et näha, millega täpsemalt on tegemist. Nüüd, kui see punktipilve andmestik on olemas, siis minu peamine eesmärk on saada sellest Civil 3D pinnaobjekt, surface objekt. Selle tegemine on väga lihtne. Ma endiselt lähen nüüd prospekte paanile, Point Clouds, Pind 1 ja parem klõps ning seejärel valin siit Add Points to Surface. Seejärel kuvatakse lisadialog, kus ma saan anda loodavale pinnaobjektile nimetuse, eks panen Pind 1, ka pinnaobjekti stiili, seda on hiljem võimalik mõistegi redigeerida ja nüüd juba Next. Mul on võimalik määrata, kas ma soovin kogu punktpilve andmestiku kaasata pinnaobjekti loomisel või soovin siis kasutada mingit ala sellest. Hetkel ma jään kogu andmestiku juurde ja vajutan jälle Next. Näen kokkuvõtet, mulle kuvatakse info, et hetkel on valikus siis 3700 punkti ja klikin Finish. Prospekto paani peal Surfaces sektsiooni tekib ka Pind 1 nimeline pinnaobjekt. Ja kuna need hetkel objektid 11 katavad, siis kui ma kasutan Selection Cycling, siis ma näen, et siin on Thin Surface ja Point Cloud. Valin näiteks Thin Surface ja seejärel parem klõps ning valin Isolate ja Isolate Selected Objects. Tegemist on siis Civil 3D pinnaobjektiga ja sellele saab rakendada kõiki pinnaobjektiga seotud töövahendeid.